Florencia Adorna con nosotros y queríamos saber cuándo va a presentar la declaración jurada. Claro, mi declaración jurada la mandé recién. Venía en el ascensor, estaba recibiendo unos mails y, pucha, me olvidé de mandar esto. Y lo mandé. Cuéntenos por qué se demoró tanto en hacerlo. Dame 2 minutos que te doy el contexto de la situación como para que se entienda la historia. Resulta que estábamos en casa con mi marido, tipo 4 de la mañana, cuando él vuelve de la ferretería. Y nos pusimos a hacer los que nos encanta, la verdad que nos encanta jugar a la Family. Y ahí estábamos jugando, pasando los cassettes. Encontramos el cassette que tiene 42 juegos en uno. Antes de llegar al del tenis, resulta que yo tenía guardado ahí $500.000, que bueno, no los había puesto en la... No los había tenido en cuenta, uno se olvida a veces de dónde guarda la plata.